بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Тахана Дала мукъ лахь рогӀера суннат дуьйцур ду вай. 294-гӀа ду хӀара. سنة الدعاء عند دخول الخلاء. Нишка воьдучу хенахь доӀа дар суннат дуьйцур ду кхо. ДӀадолочу хенахь муаллифо боху, шайтӀанна, адаманна юккъахь болуш болу тӀом буй, и цкъа а соцуш бац боху. Ткъа шайтӀано чӀагӀо йина дуй биъна цо. Адамийн тӀаьхьенах, Ӏалайхиссалату вассалам, шен ницкъ кхочуш мел верг хӀаллакваза Ӏийр ма дац ша аьлла. Дала субхьанаху ва таӀала Къуръан чохь хьахийна, оцу шайтӀан лаам буьйцучу аятехь: «قال أرأيتك هذا الذي كرمت علي لئن أخرتني إلى يوم القيامة لأحتنكن ذريته إلا قليلا». Оцу шайтӀано элира боху: «أرأيتك، أخبرني» боху маьӀнехь, Дала доккхий тафсирехь дуьйна, шега алахь: «هذا الذي كرمت علي», хӀара ахь шела толийна верг, шела сийлахь вина верг, ай Адам, Ӏалайхиссалам. «لئن أخرتني إلى يوم القيامة», ахь нагахь ша къематдене дӀататтахь, ай шена къематде кхаччалц хан ахь лахь, «لأحتنكن ذريته», ша цуьнан тӀаьхье тила, уьш тилбаза Ӏанне Ӏийр ма дац ша, уьш бух баххалц, уьш хӀаллакбаллалц, уьш дакъаза баххалца, уьш тилбарций, Далла дуьхьал бахарций, «إلا قليلا». Делахь къерий хилла иза, «إلا قليلا». Цхьа кӀеззиг боцурш аьлла хьакъастийна цо, царах, Адам тӀаьхьенах. Ай, хууш хилла цуьнан. Оцу Адам тӀаьхьенах, Ӏалайхиссалату вассалам, мел хилла, и Дела ца Ӏоьш, и Дала бохург деш, шега галбахалур боцуш болу цуьнан лайш хир буй, цуьнан тӀаьхье хир юй. Цундела цо шена тӀелаьцна чӀагӀо вай вахана аьлча, ай, и дерриге Адам берех, ерриге тӀаьхье цхьа кӀеззиг боцурш. Уьш ша галбахаза Ӏанне Ӏийр ма дац ша аьлла, шена тӀелаьцна чӀагӀо ю цо. Ай, и бохург ду хьуна аьлча, цо вай паргӀат дуьтур ду бохург бакъ дац бохург ду, вайна хаа дезаш дерг ду-кх иза. «وللشيطان طرق كثيرة» боху. ШайтӀанна некъаш инзаре дукха ду хьуна боху. «في إغواء البشر», адама тиладарехь, галдаккхарехь. Царах хӀун ду хьуна аьлча, «كشف العورة». Адамийн Ӏоврат, ган тамехь доцуш долу, хьулдан дезаш долу Ӏоврат, иза гучудаккхар. Ткъа يعتبر، ويعتبر боху. «ويعتبر الشيطان هذا الكشف خطوة أولى لما بعدها من فواحش». ШайтӀано лору боху и. И Ӏоврат гучудаккхар, иза дуьххьарлера гӀулч лору цо боху. КхидӀа долуш долу галдовла хӀумаш дуй? Уьш оцу адамна хаздина, оцарна чу уьш эга а веш, и галваккха, кхидӀа ирча долуш долу хӀумашна и чу вожа, иза дуьххьарлера гӀулч лору боху цо. «ويسعى لذلك بكل طاقته». ТӀаккха шен ницкъ мел бу оцу адамна тӀехь болх бан гӀерта и боху, и галваккхар тӀехь. Ткъа и адам дерзангарций чӀогӀа самукъадолуш ду боху и шайтӀа. Адам ша дерзан долчу хенахь, шайтӀана дезаш, цуьнан хазахета хӀуманах ду и боху. «ويستغل» боху, «عريه لبث الأفكار الفاسدة فيه». Ткъа и адам дерзан даьллачу хенахь, и дерзан далара шайтӀано шена шанс лоцу боху иза дохьа. ИстигӀлал ян гӀерта боху, и меттиг использовать ян гӀерта и шайтӀа боху. Оцу адаман чу, и верзан ваьлла волчунна, коьрта чу массо а галдаьлларг цуьнан чу тасарцийний, Дела реза волуш долу муьлхха хӀума цуьнан даг чу а тесна, цуьнан коьрта чу хьехарш а деш, иза кхин галдаьллачунна тӀе дохьа татта гӀерташ, болх бу цо боху цунна тӀехь. قال تعالى, Дала Къуръан чохь аьлла: «يا بني آدم», хӀай Адам бераш, боху Дала субхьанаху ва таӀала, «قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا». Оха кхоьллина шуна боху шуна тӀедухуш долу духар. Ца ваьллачу ден тӀедухуш долу духар хилийла иза, Ӏоврат дӀакъовлал я кечлуш ТӀедухуш долу хаза духар хилийла иза. ولباس التقوى, амма кхин духар делла Дала. Делах кхераран духар делла. Ай, Дала аьлларг, سبحانه وتعالى, лардарций, даг чохь оцу Делах кхоьруш хиларций, ولباس التقوى, амма Делах кхерар долуш долу духар иза, ذلك خير, и гӀоле ду шуна боху. ذلك من آيات الله لعلهم يذكرون. Иза ша дерриге Делан далаилшех ду шуна иза. И АллахӀ Дела, سبحانه وتعالى, хилар, и цхьаъ хилар, Цуьнан тоьшалшех тоьшаллаш ду шуна уьш, لعلهم يذكرون. Хьехаме бохур бацара те уьш? Ткъа шайн Дала оцу делла долу ниӀматан, шайн тӀедухар хиларций делла долу ниӀматна оцу Далла цара хастам беш хьехаме бохур бацара те уьш? يا بني آدم, хӀай Адам бераш, لا يفتننكم الشيطان. ШайтӀане шаьш Ӏехаданне ма Ӏехадайталаш боху. كما أخرج أبويكم من الجنة. Шу да-нана, Адам, Хьавва а, цо Ӏехадарций, тиладарций, цо и шиъ оцу ялсамани чуьра арадаккхаре терра, шаьш Ӏехаданне Ӏеха ма дайталаш, ينزع عنهما لباسهما. Цара шина тӀера духарш тӀера оздина хьадегӀира цо. Ай, дуьнен чу, ялсамани чуьра уьш арабахар шайна наказание нисъелла, дуьнен чу биссира уьш. Шайна тӀера духарш дӀадевлла долуш, ليريهما, цара шина гайта, سوآتهما, шаьш шина Ӏовраташ. إنه, и шайтӀа, يراكم هو وقبيله, цуьнан го шуна боху, цуьнан, цуьнан къабилатна, ай, и санна долу кхидолу шайтӀанашна, шу го боху цуьнан, من حيث لا ترونهم. Шуна уьш ца гучу кепара го царна шу. Ай, шайтӀанашна вай гуш ду, амма вайна уьш гара, вайна цуьнан дуьхьал пардо дина ду. ДӀакъевлина ду уьш вайна, вайна гуш дац уьш. إنا جعلنا الشياطين, оха дина и шайтӀанаш боху Дала, سبحانه وتعالى, авлияаш дина оха уьш. Ай, гергара дина уьш оха. Авлияа бохуш дерг, муха эр ду хьуна, кхин нохчийн маттахь аьлча, уьш тӀехӀиттина долуш, цара гергарло лелош, уьш тӀехӀиттина долуш дина оха, للذين لا يؤمنون, иман диллина боцуш берш буй, оцарна. Царна юххерий уьш долуш, гергара царна долу уьш, тӀаккха царна уьш тӀехӀиттина а долуш. فهذه هي طريقته боху, ومنهاجه. Оцу шайтӀанан некъ бу хьуна иза. Цуьнан, цо лелош некъ бу хьуна и боху. Цуьнан методика ю хьуна и боху. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, цундела и шайтӀа хьарис долу дела, сутара и долу дела, массо а некъаций вай галдагӀа сутара и долун дела, Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, лелош суннат дара хьуна боху. И хӀун суннат дара хьуна аьлча, أن يستعيذ بالله من الشيطان عند مواطن التعري. Адама шен Ӏоврат гучудаккха хьелашка и нисделлачу хенахь, ай, верзана и воцучу хьолехь, АллахӀ Делаца, سبحانه وتعالى, ша ларвар дехара цо боху оцу шайтӀанах. Цуьнан мекарлонах ша ларвалийта, цуьнан питанашех, цуьнан цо тилваларех, кхидолчу галдаьллачунах ша ларвалийта, ларвархьама. فكان يفعل ذلك боху, и боху цо бора, عند دخوله للخلاء, нишка ша воьдучу хенахь, ай, ара воьдучу хенахь, لقضاء الحاجة, шен хьашт кхочушдан. Анаса дийцина, Дела реза хуьлда цунна, Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, إذا دخل الخلاء قال, ша нишка воьдучу, ара воьдучу оцу метте, аренна тӀехь меттиг хилийла иза, я гӀишло йоцуш дуй йина, я хӀинца хьан цӀахь санна гӀишло йолуш меттиг хилийла, бен дац, шиъ а цхьатера ду. Эцу чу вале, гӀишло елахь, гӀишло чу вале, нагахь аренна тӀехь хьо цхьаъ воьдуш валахь, цига хьо юьстах валале. كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا دخل الخلاء, ша оцу ара воьдучу хенахь Пайхамар, عليه الصلاة والسلام, алара боху: اللهم إني أعوذ بك, я АллахӀ, баккъалла со хьоьца ларло-кх, من الخبث والخبائث, олуш хилла Пайхамар, عليه الصلاة والسلام. ШайтӀан боьрший, сте а долуш долу шайтӀанашех, везан Дела, хьоьца ларло ша, олий, олуш хилла цо. Хубус бохург шайтӀанашех боьрша дерш ду, хабаис оцарах сте дерш ду. Везан Дела, со хьоьца баккъалла ларло боьрший, сте шайтӀанех, олуш хилла цо, нохчийн маттахь аьлча. اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث», олуш хилла цо. Ткъа Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта Деле ша ларвар доьхура хьуна боху. ШайтӀанах ларвар дехара цо, عند الجماع. Ша шен зудчунций метта волчу хенахь, ай, ша верзина волчу хьолехь хуьлучу хенахь. Ибн Ӏаббаса дийцина, Дела реза хуьлда цунна, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира: «أما إن أحدكم إذا أتى أهله». Шух цхьаъ шен цӀийнан охӀлан герга ша веача, وقال, цо аьлча: «بسم الله». Ай, ша шен куьг тӀекховдадалле, масалан, цо аьлча: «بسم الله، اللهم جنبني الشيطان وجنب الشيطان ما رزقتنا», бохуш долу доӀа цо аьлча. Цуьнан маьӀна хӀун ду хьуна аьлча: «بسم الله», Делан цӀарций, ай, Делан цӀарца тӀекхойкху сайн цӀийнан охӀлан. «اللهم جنبنا الشيطان», везан Дела, тхох гена даккха ахь, тхо гена даха ахь оцу шайтӀанна, «وجنب الشيطان ما رزقتنا». И шайтӀа гена даккха ахь, ахь тхуна луш долчу рицкъанах. Ай, и стаг оцу шен зудчух кхетарехь, масалан, цхьаьна кхетарехь цуьнах, Дала цара шина яздина далахь, доьзалхо кхоллавалар цуьнах, «فرزقا», боху Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаккха. Ткъа цара шина тӀаккха рицкъ лахь боху, ولدا, доьзалций Дала, субхьанаху ва таӀала. Оцу доьзалхочунна и доӀа цара ала аьлла цхьаьна кхаьччул тӀаьхьа цара шина Дала лур волуш волу доьзалхо, «لم يضره الشيطان», аьлла. ШайтӀано зе дийр дац оцу доьзалхочунна, аьлла цо. Цуьнан динехь долуш долу зе хилийла иза, и кӀант кхиа волавелча, воккха хила волавелча кхидӀа, я цуьнан дегӀехь долуш долу шайтӀанера дала йиш йолуш долу зе хилийла иза, оцу зенах, оцу шайтӀан зенах и доьзалхо ларвийр волуш ву. Оцу цара шина дина долу доӀан беркатций АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, царна лур долу беркатий пайда бу иза. Цундела вай Ӏадат хилийла боху, и санна йолу меттигашкахь, суннатех, оцу вай суннатех Пайхамар, Ӏалайхиссалам, хьокъехь деана аьлла хьахийна долуш долу и доӀанаш дара, вай лелош долу Ӏадатех хилийла иза боху. Вайна хаа а хаийла. И суннат Ӏаддитара, оцо шайтӀан некъ боьллу хьуна боху. Хьуна лартӀахь мел доцург, гал мел даьлларг хьехари, хьехарна некъ бу цуьнан иза боху. «فلا ننس ذلك أبدا», цундела цкъа а вай и дицдан ца деза, «ولا تنسوا شعارنا», вай беш болу кхайкхам биц ма белаш, «وإن تطيعوه تهتدوا», нагахь оцу Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шу муьтӀахь хилахь нисделлачарах хир ду шу. والحمد لله رب العالمين.